Bydd adroddiad ar olygwyr ei mawr hydy yn ergyd i'r rheini sy'n gweld y drefn addysg fel achubiaeth y Gymraeg. Fis yn ôl, fe wnaed i ffwrdd ar orfodaeth i ddysgu Cymraeg i blant 14 a 15 oed. Heddiw fe ddatgelwyd fod plant iau hefyd yn gwegian dan faich y cwricwlwm. Mae beth maen nhw'n gofyn yn y cwricwlwm cenedlaethol nawr. Does dim y pethau yn yr ysgol yn unig ar ei fe mas ar hyn o bryd. A ddylen ni ail-wampio'r cwricwlwm? Yn bendant. Yn bendant, fi siŵr bydde pob athro neu athrawes Cymraeg yn teimlo'r un peth. Mae ddalasu'r swyddfa Gymraeg, wrth gwrs wedi sicrhau fod na fwy o adnoddau i'r athrawon yma, fod na fwy o gyrsiau iddyn nhw. Mewn rhai ardaloedd, mae yna brinder enbyd o athrawon. Mater hawdd i ysgol Oakdale yng Ngwent ydy cael athrawon Ffrangeg. Ond mi fuon nhw am 2 flynedd yn ceisio penodi athro Cymraeg. A thra bod yr adroddiad yn canmol Cyfweliadau'r plant llai mewn ysgolion cynradd, ar ei lawr mae hi wedyn. Pa ddyfodol felly i nod y Bwrdd Iaith o Gymru ddwyieithog? Da ni'n mynd i weld effaith y ddeddf iaith yn gweithio cyn bo hir. Da ni'n mynd i weld mwy o Gymraeg o gwmpas. Mae'r plant yn mynd i glwad mwy o Gymraeg. Mae'r iaith yn mynd i ddod yn fwy o iaith y gymuned ac yn iaith bob dydd. A mae hwnnw mor bwysig ac ydy'r lefel dysgu uchel. Fel adroddiad diwedd tymor, mae hwn ymhell o fod yn disglair. I'r rheini sy'n rhoi'r cwricwlwm ar waith, mae o'n brawf pellach fod y gofynion yn rhy uchelgeisiol a bod angen pwyllo. Ond i'r beirniaid, mae o'n dangos eto bod angen mwy o adnoddau a mwy o ewyllus.